Mohi ye motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs wa amohelehile he mohi sabateng sena se monate se molemo sabateng sa Morena Modimo. Ke a lebitso ke Thapelo Letiti ke nna ya ntseng a o tsamaisetsa tshebeletso ya hoseng hona, mme ke re ho wena mohi o lapeng hantle mo ho nepahetseng sebakeng se nepahetseng phutholoha he mohi. Thuto ya rona tsatsing lena re tla tlisetswa ke moholo wa rona Ntate Moribe Lethapa, mme ke ena wa mmona pele ha o mono o santsa jaba. Ntate Moribe a ko ba dumedise he. Ntate Letete kgotso ntate, ke dumedise babuhi hohle mo ba leng hona teng. Ke a re dumedisa ka lebitso la Morena Jesu, ke re kgotso hayate. Amen. Sehloho sa thuto ya rona tsatsing lena fela se re fela Hobane Paseka ya rona e leng Morena Jesu e hlabetswe rona. Ke sehloho sa rona seo Ntate Moribe a tla a o tla ho sona hoseng hona. E re he ke o hopotse he mohi ha ile nako ena jwalo ka mehla hore re ka Facebookung ka mona, re ka YouTubeung ka mona, bohle ba ikgethela. Mme jwalo ka mehla ke o hopotse he hore o boso o bitsa metswalle ya hao, bitsa beng ka wena bana beno, bana ba hao basebetsi mmoho le wena o ba hopotse ho hela nako ya lenaneo la le monate la e se e fihlile jwale ba ke ba fetwa. E re he ha ho le jwalo ke tle ke hopotse hape hore haeba o na le dipotso kapa o na le ditlatsetso kapa o na le dikopo tsa thapelo nakong ena eo Ntate Moribe a tla bantsa o tla mona o tlo ska wa tshaba mohe motle, o tlo di ngola le boteng leo leng ho lona e di la Facebook kapa e le YouTube, jwale re tle re bone na re di arabela jwang boleleng ba beke kapa bekeng e tlang. Ntle le o senya nako he mohe motle e re ke o meme re ina mise dihloohong thapelong ha re mema monga mosebetsi ona hore a re etelle pele. Ha re rapeleng. Ntate a lehodimo, Ntate wa Morena le Moloko wa rona Jesu Kriste, Ntate ke ona bana re tla ka pele ho wena bonabelong ba maoto ha o tsatsing lena. Re o leboha Jehova ka sebaka sena le nako ena tseo re fileng tsona hore re tlo ba le wena sabateng sena. E ba le rona bohle bao re bitsitseng ho tla mamela thuto e matla ena e monate. Re thuse ditsebe di bulehe, dipelo di bulehe le dikelello di bulehe go amohela molaetsa ona. Ha o ntse o bua le rona o ske wa feta moholo wa rona Ntate Moribe eo tla bo sebedisa molomo wa hae tsatsing lena. Nka taolo ya ona, o nkele taolo ya kelello ya hae. Wa tsena ka dikopa ka tshepile le boiso le matla la mpana le Moloko wa rona Jesu Kriste. Amen. Amen. E re ke bone hore na ha ke se ke entse tjena ebe jwale ke se ke pentse efeng taba mona ha ena le bothata. E re ha o le tjena he ke fetisetse marapo ho wena Ntate Moribe ke re Morena Modimo a be le wena. Ke lebile haholo Ntate Letete, ke lebile haholo Ntate ka mantswe ya wa thapelo, Morena a be le wena. Babuhi ba ratehang ba Sesotho Sermons and Programs, ke a le dumedisa hang hape ka lebitso le letle la Morena Jesu ya tlang haufinyane. Jwalo ka ha Ntate Letete a saentse tlhaloso, lebitso la ka ke Moribe Lethapa, mme ke nna tlotla a shera ditaba tsena tse molemo, a rola ditaba tse molemo le lona ka jeno lena mo Facebook ka stana le YouTube, mo kanale ena ya rona ya Sesotho Sermons and Programs e hasang hona teng. Ke monna wa motlokwa, monna ya ratang Morena Jesu, ya bileng a lebeletseng ho kgutla ha hae la bobedi, mme eo ka mohau wa hae ke labalabelang hore matsoho ha a ntse a le hodima mohoma ke sekebe ka hetla ka hona ho sheba ho le letona kapa le letshehadi, empa ebe ho hamalla pele mo re bileditsweng hona teng.
Sehloho sa rona se re hobane Paseka ya rona e leng Jesu Kreste e hlabetswe rona. Ka morero ke kgethile hore re tle re bue ka Paseka. Ka nako ena eo lefatshe boholo ba lona bo shebileng kapa bo nang le lentswe Paseka dikelellong. Jwale re tle re tebise metso, re bue ka seo Bebele e se bolelang. Bukeng ya Genese kgaolo ya 3 temana 15 e na le mantswe ana. Ke tla beha hloohano mahareng a hao le mosadi le mahareng a peo ya hao le peo ya hae. Peo eo e tla o kgoba hlooho mme o tla ya loma serete. Nare Modimo o beha ditaba tsena ho Noah, ho Diabolosi, ho Lucifera, moo Adama le Eva ba utlwang teng, e le kahlolo eo Modimo o fanang ka yona, e le hobane ntho e se di senyehile, di le malabulabu, di le maphemphe, ho se ho sentswe ho ditswe. Satane e se e kentse sebe lefatsheng ka morero wa yona o moholo, morero wa ho lwantsha Modimo, morero wa ho lwantsha tlholeho, morero wa ho lwantsha Kreste ka sebele. Jwale Ntate Modimo hore ke tla beha hloyano pakeng tsa hao le mosadi le peo ya hae. Peo ya hao ya hae e tla o kgoba hlooho. E le hore haebe Satane ona sa utlwe, o na lokela ebe utlwile hore Ntate Modimo hore ke tlo o bolaya wena. O keke wa eba teng ka ho sa feleng. Mme peo ya mosadi ke yona e tlo tla o kgoba hlooho. Ha o tlo ba teng ka ho sa feleng. Haeba sepheo sa hao e ne le hore batho ba shwe ka ho sa feleng, ha o tlo ba jwalo, empa wena ke wena ya tlo tla shwa ka ho sa feleng. Haebe morero wa hao e ne le hore batho ba je sefate sa tsebo ya botle le bobe, ha ba qeta ba je sefate sa bophelo, jwale ba phela e le ba etsa dibe ka ho sa feleng, tseba hore ke se ke beile manyoloi a laolang, a tshirang hore batho ba se ke ba ya sefateng sa bophelo. Hape wena ke se ke beile hore o tla bolawa ke peo ya mosadi, hobane hloohong ke hona moo bophelo bo leng hona teng. Ha o e kgaotse hlooho Noa, o e qetile. Phoofolo efe kapa efe, motho le yena ha a kgaotswe hlooho a keke a phela. Ke seo Modimo a neng a se bolela, a phatlalatsa qomatsi ho Satane hore matsatsi ao a badilwe. O emetswe fela ke hore nako e fihle o ye mollong. Ke ka hoo bukeng ya Isaiah kgaolo ya 14, bukeng ya Ezekiel kgaolo ya 28, a phatlalatsang hore mollo o tswileng ho wena Lucifer ke ona o tla o tjhesa. Ke hobane ona santsa a entse qeto Modimo hore hore ke ntshe sebe ka motso, e ka kgona ke ya mohloding wa sona, e leng ho qeta diabolosi. Temana ya 21 hona ho kgaolo ya 3 ya Genese, Bebele e re Jehova Modimo a etsetsa Adama le mosadi wa hae dikobo tsa matlalo, mme a ba apesa tsona. Haleluya. Bebele re fa ka bokgutshwanyane, ha e re fe ka bophara hore na ho etsahetse jwang mona. Empa e re fa fela hore Modimo a etsetsa Adama le Eva diaparo tsa matlalo. Ntho e etsahetseng mona ke hore Ntate Modimo o ile a qala yena a etsa hore lefu le be teng,
a ruta batho bana hore he lona ho na le konyana e hlabilweng, ha e le lona le ke la ipholosa, empa ho na le konyana e hlabilweng ha e sa lefatshe le thewa. Mme madi ke yana ke a ntsha hona tsena ke a tsholla e le hore le bone le be le utlwisise hore ka tsatsi le leng konyana eo e tlatla leshwela. A tsholla madi modimo, a ba etsetsa diaparo, a ba bontsha hore bofela ba lona e keke ya ba lona ba ikapesang. Ka nako ena Satane o sa itse ho bona nkang makgasi a fekga le itlame le ikwahele. Makgasi ao ha letsatsi le phahama fela e bang a se a ponne hobane a sa tlotswe sefateng sa ona. Satane sa itse kopanya ntho tsena le etse diaparo. Makgasi ao haeba ana ka ba qhoba kgwedi yane ke keng a e qeta. Haeba ana o ka ba qhoba selemo tse pedi ke ana ke ya di qeta. Empa modimo a ba etsa diaparo tsa moshwelella hobane modimo o tshwere bokamoso ba rona, o tshwere ditaba tsa moshwelella bakeng sa rona. Ao ntate modimo re a o boka, re a o rorisa ka ba etsetsa diaparo. Batho bana modimo a ba ruta hore etsang sena, le rute bana ba lona hore sebe se ile sa kena, yaba nna ke le kwahela bofela, yaba ke tsholla madi hore madi e tle e be ntho e tla le pholosa. Bukeng ya Baheberu kgaolo ya 9, Baheberu kgaolo ya 9 re tle re ye ka pele. Ha sebe se se kene e ne ka kgona ho etsa le sena. Ha sebe se se kene e ne ka kgona ho etsa le sena seo bukeng ya Baheberu e se bolelang. Baheberu kgaolo ya 9 temana ke ya ke batla re qale temana ya 21. A nto foka le yona tabanekele le dipitsa tsohle tsa tshebetso ka madi. Temana 22 e re, mme ka molao dintho tse hlatsuwang ka madi e batla e ba tsohle, mme ha madi a sa tsholohe ha ho teselo ya dibe. Modimo a re ke hloka hore ke le kgutlise, ke le lokisetse hore le boelane le nna. Mme a re ho bona nthwena ya madi, ha madi a sa tsholohe ha ho teselo ya dibe. Ka mantswe a mang ha hona kopano pakeng tsa motho le Modimo ha madi a sa tsholohe. Mme madi a tsholohileng ke a Morena Jesu, e le ho bontsha hore kopano e tla ba teng pakeng tsa batho le Modimo. Nthwena eo Modimo a e entseng, baratuwa, yaba Adama le Eva ba e ruta bana ba bona, ba e ruta Kaine le Abele. Nthwena e entswe dilemo tsena kaofela e etsetswa lelapa lena ke ntate Adama, e etsetswa lelapa lena ke lelapa lena le kopane. Ya ba ntse ba rutwa ka mehla yohle hore he Modimo o ile a hlaba a tsholla madi bakeng sa rona, le rona bana ba rona tsebang taba ena. Banna ba le kabelo mahlabelong mona a ntse a etswa mohlomong ha nngwe kapa habedi kapa hararo ka selemo, kapa ka makgetlo ao mahlabelo e bang ba ne ba ka etsa ka ona. Ka tsatsi le leng yaba bana bana ha ba se ba hodile, le bona ke bao ba etsa mahlabelo, ba hlahisa mahlabelo le bona. Kaine a etsa sehlabelo, a nka mahapu a matenya, a nka diwete, a nka dikhabetjhe, a nka merara, a nka dipone, a nka di-avocado, a nka dintho tsena tsa mefuta kaofela tse leng ditlamatlama, a fihla a etsa hopo e kana a di beha hodima altare.
a be le yena ke eo a tla ka dikgutshwane tsa hae, le yena a fihla a etsa mahlabelo. Yaba Modimo o amohela sehlabelo se nang le kelello ho latela madi. Yaba Modimo o amohela sehlabelo se sa etswang ka ho ithatela, empa according to the pattern eo yena e leng Modimo a neng a laotse hore ho be le pattern e itseng. Hobane Modimo bebele re ha se Modimo wa pherekano, o etsa dintho ka order, ka tsela ya teng. Yaba sehlabelo sa moneno ha se amohelehe ka lebaka la hobane a ne a sa sebedise seo Modimo a itseng sebediswa bakeng sa mahlabelo. Yaba sa moneno se amoheleha hobane Modimo a ne a amohetse seo, hobane moneno a na entse seo Modimo a itseng se etswe, seo ena Modimo ka sebeleleng yena a se qapileng e sa le qalong. Ka lebaka la hobane enwa o na emetse kereke e sele e bolayang. Ha se sa amoheleha sehlabelo sa Kaine, yaba Kaine o bolaya ngwanabo. Ke molai wa pele ya fosahetseng enwa, ya bolayang ngwanabo. O ne a bontsha hore o emetse kereke e sele, leng kereke ya diabolosi, kereke e bolayang. Hobane Paseka ya rona e leng Kreste e hlabetswe rona. Ho ile yaba mahlabelo a ntse a etswa ka diphoofolo e le pontsho ya hore re keke ra ipholosa, re hloka madi. Ho fihla ke tla matha ka pele ke ye moo jwale bana ba Israel ba seng ba le Egepeta. Nkebe ka pheta ditaba tsa hore na ba kene jwang Egepeta mona, ke ditaba tseo re di tsebang hore ba kene ka Josefa eo e neng e le mora wa Jakobo. Ba kene mona Egepeta, ba tlile hobane Josefa a phetse Egepeta mona e se e le tonakgolo Egepeta mona. Yaba jwale leloko la Israel le ya ngatafala, le tlala Egepeta, mme yaba ba fetoha ma-Egepeta ka mohlomong ditokomane, empa madi e le a bana ba Israel. Ha ba se ba le mona, ba tujwa ka mora hore ho hlahe Faro ya sa tsebeng Josefa, ya sa tsebeng melemo ya motho ya bitswang Josefa. Ba tujwa, ba sotlwa, ba etswa dintho tsohle. Ha ba ne ba hloka metsi, motho o na ntsha metsi, a sesa, a ntsha metsi, ebe ke hona a tla nwa metsi. Ba ne ba sotlwa, ba otlwa, bana ba bolawa ka dihloho, haholo ba matsibolo, haholo ba bashanyana, ba bolawa ka dihloho tsena tse haesale. Ha nako di phethahetse, Modimo wa roma Moshe hore Moshe a lo lokolla setjhaba sena. O na ile a tswalwa Moshe, yaba Modimo o mo pholosa ka mohlolo wa Modimo. Mme ha nako di phethahetse, yaba o boetse mo Roma mona hore a tlo lokolla setjhaba sena. Setjhaba sena se se lokolotswe, kapa ha se lokollwa, Modimo o na le mantswe ao a buang ho Moshe bukeng ya Exoda kgaolo ya 12, Exoda 12. Exoda 12 ho bua ka Paseka mona. Ke moo Paseka e ileng ya qala teng, moo Modimo o ileng wa qala hore o sebedise mokgwa ona, o boetse o kenya dikelellong tsa batho bana. O re ho bona, ho tloha ka temana pele Jehova a bua le Moshe le Arone naheng ya Egepeta, re kgwedi ena e tla ba kgwedi ya pele ho lona, ebe yona eo le qalang dikgwedi tsa ngwaha ka yona. Bolellang Phutho yohle ya Israel le re,
ka tsatsi ya 10 la kgwedi ena e mong le e mong a inkele konyana kapa putsanyane ka matlo a bontata bona, ntlo le ntlo e be le konyana. Ekare ha ba ntlo ba sa lekane ho ja konyana, ba nkane le ba ntlo e bapileng le ya bona ka palo ya batho. Ho balwe e mong le e mong ka ho ja hae ha ho nkwa konyana. Ebe konyana e senang sekodi e tona ya lemose le seng, le inkela yona dinkung le ha e le dipuding. E tla dula ho lona le bolokile ho fihlela tsatsi la 14 la kgwedi ena. E nto hlajwa mantsibuya ke phutheho yohle ya Israele. Ba tle ba kgelle madi a yona, ba foke dikosene tsa menyako le mesehlelo ya hodima menyako ya matlo ao ba jelang ho ona. Ba ja nama ya yona ka bosiu boo e besitswe ka mollo, ba e jelle le bohobe bo senang ditomoso le meroho e babang. Le se ke la e ja e sa butswa, le se ke la e hladia ka metsi empe e beswe mollong, hlooho le maoto le dikateng tsa yona. Le se ke la itshiela letho la yona ho sasane, mme ho ka salang ha yona ho sasane le ho tjhese mollong. Le tle le je ka mokgwa ona, le itlamile matheka, le rwetse dieta tsa lona maotong, le tshwere lere la lona matsohong a lona, le je le potlaka. Ke Paseka ya Jehova. Ntate Modimo o bua le batho bana ka mokgwa ona. O ba bontsha hore ke batla hore ke tlo le lokolla mona ho tloha tsatsing la 10 le behella le tlo ja mahobe a senang ditomoso. Letsatsi la 10 le tshwaya dikonyana tse senang sekodi, e mong le mong ka ntlo ya hae, kapa pudi kapa putsanyane. E mong le mong ho be le ntho e tla hlajwa, e tlo tla e jowa ke lona ka mona. Ka mantswe a mang, ho be le ntho e tla tsholla madi. Haeba e mong a haellwa mohaisane, a tle ka mona ka moo madi a tlo tla tswa ka teng. Ho ska ba hwa ba le motho ya sabelle kabelo mading. Jwale o re madi ana le tle le foke dikoseneng mona hodima mamati mona, mesehlebong ya mamati mona ka ona madi ana. Jwale o ba laela hore na nthwena le tle le e je jwang. O re konyana ena e tla bolokwa ho lona mona, e tla bolokwa ho fihlela ka letsatsi la bo 14. Letsatsi la bo 14 la kgwedi e ntjha, jwale le a hlaba. Jwale le tla ja ka mokgwa ona, le rwetse dieta, le eme le tshwere mare a lona matsohong, le e je le potlaka hobane jwale le a tsamaya, hobane jwale le tlo tla kena tseleng, le e je le potlaka hobane nthwe ke Paseka. Ntate Modimo o tjho jwalo hore ke Paseka. Taba tsena tsa Bebele, Ntate Modimo o fihla a re fa ha kgutshwanyane hakana fela, empa mona mo re di ngoletsweng dikgutshwanyane tsena, empa batho bana ba rutilwe hore na konyana ke eng. Ba ne ba rutilwe hore na ntho ena e bolela eng, hobaneng ho hlajwa, hobaneng madi a tswa. Ba ne ba tseba hore ho na le konyana ya Modimo e sale e hlajwa ho tloha ha lefatshe le thewa, mme ba lokela ba tseba hore ntho ntse re etsa e re supisa konyaneng eno. Mme bukeng ya Baheberu kgaolo ya 9 temana 21 ke yane e itseng, mme e batla e ba ntho tsohle tse hlatswang ka madi. Ha madi a sa tsholohe, ha ho teselo ya dibe. E tjhulo jwalo. Ke batla hore ke ye moo ke tla re tlang ho bala taba ena eo Modimo a reng ha ke bona madi ke tla etsa Passover. Ha ke bona madi ke tla feta ke seke ka bolaya. Temana ya 28 re ya bana ba Israele ba ya ba etsa ka moo Jehova a laetseng Moshe le Aarone ka teng, ba fela ba etsa jwalo. Bosiu bo boholo Jehova a otla matsibulo a naha ya Egepeta kaofela ho tloha ho letsibulo la Faro ya dutseng teroneng ya hae ho isa ho matsibulo a
motshwaruwa ya ka tlung a tronko le matsibolo kaofela a diphoofolo. Sena se etsahetse hobane Modimo ana itse madi e tla ba letshwao. Madi e tla ba letshwao. Ha ke bona madi ke tla feta. I will pass over. Bebele ya ka le ya hao e bua mantswe ana. Bukeng yona ena ya Exoda kgaolo ya 12 temana 13 re madi e tla ba letshwao la lona matlung ao le ditseng ho ona. Ke tla bona madi ke le fete, mme kotsi ha e ka ke ya eba hodima lona ho le bolaya ha ke otla naha ya Egepeta. Madi e tla ba letshwao. Hobane Paseka ya rona e leng Kreste e hlabetswe rona. Ha ke boha sefapano mo morena ka ntjhwetseng teng leruo la fatshe lena le ke la thusa letho. Ntate Modimo a laela batho bana hore ba etse nthwena. O tswela pele hore ntho ena le tla etsa le be nne le etse hobane ke ntho e sa feleng. O re le tla etsa mokete ona ka makgetlo a mangata. Ke batla ho matha ka pele ke e moo ntlo e tjha ngwana teng. Batho bana ba rutilwe nthwena ya ba tswa Egepeta. Ba bone dikotsi di wela batho bao madi a leng siko dikoseneng tsa bona. Mona moo ho nang le madi ho nona le Maegepeta ya a balehileng a itseng rona re kena mona mo madi a leng ngwana teng. Ao ho na le tshusumetso e ile a ba teng ho bona, ba baleya ba re a tla Pasekeng mona re a kena, ba kena. Ya ba ha matsibolo a otlwa Egepeta e otlwa ka dikotsi, ya ba bona ha ba amehe hobane madi a ne a le teng matlong a bona. Haleluya. Madi a konyana, madi a Morena Jesu, madi a bolokang. Meloko yohle e rutuwe ka tabeng ya Paseka. Ba phaitsi mona mo ba phaitseng teng ba ntse ba etsa mokete wa Paseka. Selemo le selemo o no etswa ka nako ena eo thweng ke kgwedi ya pele. E ntse e le ho ba hopotsa hore ho na le konyana e tla hlajwa. E ntse e le ho ba hopotsa hore ho na le Egepeta moo re tswang teng. Ho na le morao kwana moo re tswang teng, moo re neng re le makgoba a sebe, moo re neng re le makgoba a ho se utlwe Modimo. Mme kajeno lena re moo re seng re sejeletswa ke Jesu ka sebele, moo re seng re fumana mohau, moo re seng re bona Jesu e le yena ya shweleng. Ba rutwa hore morwetsana o tla emola, a tswa le mora, o tla mo bitsa lebitso la Emmanuel. Ha o fetolwa ke hore Modimo o na le rona. Ba rutwa hore o hlabetswe rona, a tetekwa ka makgopo a rona. Kotlo e re tlisetsang kgotso e moetse hodimo.
ba rutwa ditaba tsena, ba di tseba. Ba rutwa ditaba tsena hore Noah e tla kgojwa hlooho ke peo ya mosadi. Ba rutwa ditaba tsena hore ba di kene ho bona mona. Jesu a tswalwa, a phela hara bona. Ha phetse a etsa mehlolo, a etsa mesebetsi ya efankgedi, a etsa tsohle, a etsa ntho tse ngata, a tsejwa hore ke Mesia. Modimo a senolela batho hore yena ya tswetsweng ke Mesia. A senolela le marena ka nako eno a batla ho mmolaya, jwalo ka ha a ile a bolaya Maekgepeta, jwalo ka ha a ile a bolaya Maiseraele Egepeta mane, jwalo ka ha marena a ile a batla ho bolaya Moshe ya ba a hloleha. Kgetlong lena ba batla ho bolaya morena Jesu, ba hloleha. Modimo a sebedisa Afrika, a sebedisa Egepeta hang hape hore e pholose morena Jesu. A laela Josefa ka toro hore nka ngwana le mmae o balele Egepeta, hobane Faro o batla ho bolaya ngwana. Hobane konyana ya rona, hobane Paseka ya rona le Jesu Kriste e hlabetse rona. Johanne kgaolo ya 1 temana 29, Johanne ha mmona a tla tlokolobetswa ke yena, o re ho bona ba mo potapotileng, ba matshwele a potapotileng noka ena ya Jordan, o re bonang konyana Modimo e tlosang dibe tsa lefatshe. Matshwele ha sheba Jesu a hopola taba ena hore helang hana ho itswe konyana e tla hlajwa na. Ba polelo eno e se polelo fela, e ne se tabanyana fela, e ne le hopotsang batho hore yane ke yena ya tla kgobanwa hlooho. Hobane Paseka ya rona le Jesu Kriste e se e hlabilwe. Nako ya Paseka ha e fihla, Jesu e le mohlankana ya bontsa ya Pasekeng e nngwe le nngwe, ya bontshang ka karolo ntsa keteka le yena, a shebile ya ntsa re ka nako e nngwe ho tla emiswa ho hlajwe diphoofolo, ho hlajwe mora motho. Nako eo ya fihla. Bukeng ya Mateo, ke lakatsa re tle re shebe ditaba tsena bukeng ya Mateo kgaolo ya 26. Mateo kgaolo ya 26, re tla nka temana ya 17. Ka tsatsi le qalang mokete wa mahobe a senang ditomoso, barutuwa ba tla ho Jesu ba re ho yena, o rata ha re o lokisetsa kae Paseka moo o ka e jalang teng? A re yang motseng ho nyeo le re ho yena, moruti o re nako ya ka e haufi, ke tla etsa Paseka ha hao le barutuwa ba ka. Haleluya. Morena Jesu o bua taba ena, taba e tibileng ka ho fetisisa. O re hei, ke jwetsa nyeo mane hore nako ya Paseka ke ena e se le teng, ke tla ja Paseka le barutuwa ba ka. Jwale o re ho bona, bolellang eo ho hlotjhwe, ho hlophiswe. Jwale o re ho bona nako ya ka e se e le haufi. Morena Jesu a re thuse. Ka nqena batho ha ba utlwisisi Paseka hore na ke bana ba tlo keteka Paseka, ha ba se utlwisisi hore Jesu o sa le teng. Ka hlakore le leng moprista ke yane o nkile phoofolo e tlotla e hlajwa ka Paseka tjena. Athe nako ya konyana ya Modimo e se o tlile. Athe o tlotla ho hlajwa konyana e kgolo. Athe o tlotla ho hlajwa Jesu ka sebele. Athe o tlotla ho hlajwa mmoloki o tsholotse madi,
ashwa morena ka aitela abantshwela seboko sekana fapanong mo ke boneng lesedi le morwalo wa pelo wa rolwa ka tumelo ka le bona lesedi me jwale ke ntse ke le thabong marothodi amaswabi akeke alefa ke nna enwa morena ka ke tla ke le jwalo. Morena Jesu a laela hore nako ya ka e se e le haufi, nako ya ka e se e le haufi, lokisang Paseka. Ka nakwana moporista o tshwere phoofolo mane, o tshwere thipa, o tempeleng, o se a fasitswe ka manyenenyene, o fasitswe ka marapo, o tempeleng, setjhaba se se phuthehile. Ka nqena Jesu o ntse a ekwa, ka nqena Jesu o ntse a tataiswa hore a iswe tlhabong, o ntse a qekwa hore a iswe hlabong. Judase o se a kene pelong ya hae hore o tlo tla rekisa madi a senang molato. Ho sontso ho botsanwa mona hore na morena ke nna na, empa morena Jesu yena o se a tseba hore nako e se otlile, nako e se otlile. Ho so tlo hlajwa mora motho kajeno lena, ho tlo tshollwa madi, e seng madi a diphoko le a mane, empa o tlo hlajwa madi a konyana, o tlo tshollwa madi a konyana e sale e hlajwa ho tloha lefatshe le thewa. Bukeng ya Tshenolo e bua ka konyana ena ka makgetlo a mangata, moo Modimo a buang le rona ka yona konyana ena, a re konyana e sale e hlajwa ya Modimo ho tloha ha lefatshe le thewa. Konyana ena eo Johanna ile a re bonang konyana ya Modimo bonang konyana Modimo e tlosang dibe tsa lefatshe. Bukeng ya Tshenolo kgaolo ya 16 e re mme ba re ho dithaba le mafika di ba wele hodimo, di ba pate sefahlehong sa konyana e dutseng hodima trone le bohaleng ba konyana. Konyana ena ya Modimo ka jeno na ho tlo tla ho hlajwa yona. Bukeng ya Mopesalema ona ile a bua ka hore mohlanka mahlomola a lokileng a mangata, empa Modimo o montsha ho ona kaofela. O re lesapo la hae le keke la rojwa, le keke la robeha. Ka tsela e tshwanang ya ba Jesu wa nkwa he, a iswa hodimo le tlase, a iswa makgotleng ana le ana ya ba ntsa hlola, a iswa ho Pilato a hlapa pontsheng, a hana hore a abele Jesu toka. O na sena monyetla, ke hobane Jesu nako ya hae ne fihlile hore a hlajwe, ke hobane ho no lokela ho hlajwe Paseka ya rona, ho no lokela ho hlajwe konyana ya Modimo o tlosang dibe tsa lefatshe. Ha fihla a ntse a tontontshwa le tshwele le re ha thagiswe, crucify him. Mohlanka e mong wa Modimo o re matemona a ne a phuthile kaofela, Satane a bokeletse matemona ohle, legione lohle a bokeletse phithita ya bohle ba ka lehlakore la hae, marena, babusi, baahlodi bohle ba leng ka lehlakore la hae, le setjhaba sohle se ne le se le ka hlakoreng sa la diabolosi. Satane a ba bokeletse kaofela hore ka jeno lena ke etsa gapo,
a nkile lefu e leng ntho eo a e sebedisang ka ho fetisa lehlana la hae leo a le sebedisang a le nkile lona a nkile le bitla a di behile mona a re ka jeno lena ke etsa qeto ka enwa. Morena Jesu yaba o re morena ene ka senwelo sena se ka feta hole le nna empa re ha o etswe thato ya hao mme ha ene ba hono ka etswa thato ya morena Jesu ho tshwara Satan ona ka ba hlotse kgetlong lena ha ene ba hono ka etswa thato ya morena Jesu ho tshware ntwa ene e hlotse batho empa morena Jesu tanki modimo yaba hore ha o etswe thato ya hao aya sefaponong a fihla a thagiswa ntate wa rona ha le mona sefapanong letsatsi ne ntse le tjhabile bibele e re ne le ka hora ya botshelela tsatsi ne le tjhabile ka ha ono hlabilwe konyana modimo ho beilwe kgutlo ho diphoofolo paseka e se hlabilwe ya ba ho fihla etsa full stop ona ile a re ho bona ha ntse ba fa bohobe bo sena ditomoso ba fa le rola morara a re ntho e le tla etsa ka mehla ha le batla ho nkgopola ha le sa tla hlaba ha le sa tla keteka ka tsela eo ho neng ho ketekwa ka teng empa le se le tla etsa tjena ke ka ho bukeng ya ba Korinto ba pele kgaolo ya 11 ho tloha ka temana 23 Paulus ya reng hobane nna ke amoetse ho morena seo ke le neileng sona ke hore ka bosiu bo Jesu a kileng ka bona o ne a nke bohobe ka moraro ho lallwe a re nka leje hona ke mmele wa ka o robela lona a boela a nka madi a re hona ke madi a ka selekane se setjha etsang ho le tleng kgopole haleluya yaba o inamisa hlooho morena Jesu ha inamisa hlooho a re morena ke nela moya wa ka matsong a hao ho thwe yaba ho ba le tshisinyo e kgolo e sokang e ba teng e jwalo ha e sa lefatshe le theo yaba ho ba le lefifi tshisinyo ena ya ba teng bibele re lesela la tempele la harwa ka lehare yaba thipa e wela kwana yaba phoofolo ya baleya e ne tlo hlajwa hobane so thagisitswe Jesu hobane paseka e se hlabilwe he baratuwa bula mahlo elellwang setjhaba sa modimo elellwang hore ha re hloke letho ha re sa hloka paseka ena e ntse re ke paseka hona jwale Jesu o se a hlabilwe ha re hloka ho hopola lefu la morena Jesu a be a kgutle re hloka ho sebedisa bohobe bo sena ditomoso re sebedise lerolo la morara le tlhotlilweng le rapelletsweng leo re ka se le sebedisang e le ho hopola morena Jesu o ile a fihla a siya selallo a re le nkgopole ka selallo hobane paseka ya rona e se hlabilwe nthwena e etsahetseng ka Jesu baratuwa e ne le ntho e kgolo ka ho fetisisa ntho e bohloko ka ho fetisisa ntho e matla ka ho fetisisa ntho modimo a entseng ka hore a ntshe ntho engwe le engwe a tlhotlhore pokothong tsa hae tsa lehodimo a ntshe sohle bakeng sa rona hore re tle re bolokehe empa matsatsing a kajeno re ntse re etsa maskapei re bapala ka efangedi re bapala ka pholoho ya rona re keteka ntho tse sa ketekweng ntho eo ne le seriti sa sene se supa hore Jesu o tla hlajwa mme Jesu ha se a hlabilwe hobane re lokela ho kgutlela morao na hobane re lokela ho kgutlela nthong tseo sa sebele se seng se entswe na hobane re kgutlela diriting hobane re kgutlela seriting sa paseka hobane re kgutlela nthong ena na se lano la diabolosi hore lebatsa sa seo Jesu a se entseng na ntho e bohloko ho fetisisa entsweng ho Jesu fela ntho e matla ka ho fetisisa ka hore ebe o ile a re hlolela lefu a re hapela bophelo bo sa feleng paseka ya rona e se hlabilwe paseka ya rona e se hlabilwe baratuwa paseka ya rona e se hlabilwe ha re lahleng ditomoso tsa kgale ha re tjhentjhe maphelo a rona hobane Jesu se a thagisitswe Jesu yena yo wa tla ka maru
bukeng ya tshenolokgaolo ya pele temana bosupa re bonang o tla ka maru mme mahlohle a tlang mona wa tla Morena Jesu ke etsa thapelo. Ntate Modimo re a boka ra rorisa re o leboha ka madi a tswileng a Morena Jesu, madi a ntse a le matjha le ka jong lena hore hlatswa dibe, madi ao jwalo ka madi a ileng a haswa mosehlelong ya dikosene, mesehlelong ya mamati kgepeta, madi ao a ke o re tshwae o re hlatswe ka ona dipelong tsa rona, e le hore ha o tla Morena Jesu e tle re ha o bona madi dipelong tsa rona o tloetse pass over, o tlo re nke o re nkele ho wena, e le hore mo leng ngwana tele gona re tla be ona teng. Ba buiki bana Morena ba ratehang, bana ba hao ba o re mametseng lentswe lena le molemo le tswang ho wena ka tshusumetso ya moya wa hao. Re hauhele Ntate, re thusa hore re rutehele ruri hobane Jesu se a tharisitswe, ha re hloke letho empa re hloka hore re keteke selallo sa Morena ka tsela eo re se etseng ka sona. Ra o leboha Ntate, o na le selaetso seo se tjhong hore ha ke sa tla hlola ke senwa ho fihlela ke senwa se le setjha mmusong wa Ntate. O na le appointment le rona hore o tle tla re server e le wena le hodimo la hao. Ke a ithapella Ntate, mpoloke hore ke tle ke lo ba teng mmusong wa hao. Ke rapella mmohi, ke a rapela hore mo thuse a tlo lo ba teng mmusong wa hao, mo wena ka sebele tafoleng e kgolo o tlang hore server e le wena, o re sebeletsa, o re fa selallo se setjha. Ra o leboha Ntate, re beha tsohle ho wena mo re bileng ka boatla re leballe Ntate, mo re entseng hantle ha o tlotlisa lebitso la hao, lebitso le matla la Morena Jesu ra rapela ra leboha, amen. Amen, amen. Haleluya. Re a leboha ka nnete ka thuto e matla eo moholo wa ka eo o re fileng yona, e re hopotsang hore Paseka ya rona ke Morena Jesu sebele. Re leboha le ka thapelo o song o re etseditse yona ko bontsha hore ehlile o so go kwaletse mosebetsi ka nako ena e re he ke tle ke lebohe wena he Ntate Moribe ka nako ene o iphileng yona hore Morena Modimo a o sebedise ho etsa mosebetsi o matla ona. Ke lebohe le wena mmohi ya motle wa Sesotho Sermons and Programs eo o dulang e leng wena dulang a tshehetsa ka dinako tsohle. E re ke tle ke se ka lebala moifo wa rona wa Sesotho Sermons and Programs o ntsong o eme ka morao ho rona o etsa bonnete ba hore dintho tsena di ntse di tsamaya ka tsela ena. Ntle le rona re le babedi ka mora rona re na le batho ba babedi, re na le Ntate Seiso Mokuditi, jwale re na le the newest member of moifo ona e le mme Mamojela Selebalo. Haleluya. Le lebohe lona moifo wa bo rona o ntse le ka mora rona. Ha ke tshilo tjena ke re fihlile pheletsong he mohi e motle ya ntseng a o tsamaisetsa tsatsing lena ya reng ho wena madume o sale hantle ho fihlela re teana nakong e tlang. Ke wa hawa ka mehla ke thapelwa le letiti la mohale wa mokgatjhane. Ke re ho fihlela re teana nako e tlang Morena Modimo a dule a ntse a na le wena. Amen.